Halo guys, selamat pagi teman-teman. Saya nggak tahu apa yang terjadi tadi ya barusan itu. Ini sekarang ini di sini tuh pukul hampir jam 9 pagi ya, tapi cuacanya itu sangat buruk sekali. Kayaknya mau hujan deras, hujan lebat, dan tiba-tiba tuh ada angin puting beliung yang menerjang gitu. Akhirnya tuh barang-barang di sana itu berantakan semua tadi tuh ya. Dan akhirnya tuh jemuran saya tuh pada mobat-mabit dan pada jatuh semua ke tanah. Dan ada celana dalam saya satu yang terbang ke bawah sana, nggak tahu udah hilang kemana. Kaget saya, tiba-tiba pagi-pagi kok ada ini guys. Ada angin gede banget gitu loh, kayak angin puting beliung gitu loh, kayak angin yang muter-muter itu loh. Tiba-tiba itu menerpa, biasanya nggak pernah kayak beginilah. Kaget saya. Kalau melihat itu langitnya sih kayaknya ini mau hujan deras ya hari ini ya. Mendungnya sangat tebal, putih dan gelap. Kayaknya tuh mau hujan deras pagi ini tuh. Kaget saya, loh, kok ada angin kenceng banget. Jemuran saya tuh pada jatuh semua ke tanah tadi. Tuh. Dan celana dalam saya pada terbang ke sana kemari. Ada satu yang terbang ke bawah, guys. Ada satu yang terbang ke sana, keluar sana. Mungkin udah jatuh di jalanan sana. Biarin aja lah. Dan ini baju-baju ini akan saya gantung di dalam aja. Akan saya gantung di sana itu, guys. Dan jangan lupa pintu saya tutup ya. Pintu udah saya tutup, guys. Mengerikan sekali ya, tiba-tiba ada angin kencang ya. Serem. Ya ampun guys. Saya tuh kaget sekali ya. Pagi-pagi itu tiba-tiba tuh cuaca emang dari pagi itu emang gelap cuacanya ya. Cuacanya itu sangat mendung sekali, gelap sekali ya. Terus jemuran tuh banyak di luar sana itu tadi. Jemuran saya, baju nenek gitu kan. Saya pikir ya cuman hujan aja, nggak ada angin. Ternyata tiba-tiba anginnya datang kencang sekali. Dan jemuran saya tuh pada melorot semua, pada jatuh semua ke lantai ya. Bahkan ada celana dalam saya satu terbang ke sana, keluar sana, nggak tahu kemana. Kaget saya, tiba-tiba ada angin kenceng guys. Sekarang ini sudah bulan 3 ya, jadi hujannya itu sudah berpotensi hujan deras, petir kayak begitu guys ya. Angin kenceng itu sudah banyak angin kencang ya bulan-bulan ini ya mungkin ya. Kaget saya. Ini sudah jam 9 ya, tapi gelap sekali di luar sana itu. Mendungnya itu sangat tebal sekali. Mendungnya itu sangat tebal teman-teman ya. Ngeri sekali di luar sana itu. Kaget saya. Dan nenekku belum bangun ya guys ya. Nenekku tuh belum bangun. Nenekku tuh kalau hawanya enak ya, nenekku tuh kalau hawanya enak, nggak dingin nggak panas, enak itu dia tuh bisa tidur sampai jam 10 guys. Dia nggak bakal bangun nanti guys. Kadang saya biarin aja, biarin tidur sampai terserah dia mau bangun jam berapa, saya nggak akan bangunin dia guys, biarin aja
kadang sampai jam 10 baru bangun dia. Kaget saya pagi-pagi sudah geger sama angin ya. Akhirnya terpaksa bajuku itu belum begitu kering nih, belum begitu kering guys, masih anyep-anyep, tapi di dalam rumah itu nggak ada tempat untuk menyantolkan baju. Sudah saya pakai buat nyantolin baju nenekku, di rumah nggak ada lagi. Akhirnya baju saya ini aja saya angkatin. saya angkatin aja, nggak ada tempat buat ini guys, buat jemur ya. Nggak tahu angin apa itu tadi ya. Kalau badai sih belum ada lah. Badai itu bulan-bulan 7, bulan-bulan 8 itu badai itu. Kalau sekarang itu cuman angin nyasar kali tadi itu. Kenceng banget. Semua jadi berantakan. Baju-baju semua pada berterbangan. Terkejut saya guys. Saya barusan sarapan ya. Tadi pagi itu ya, sekitar jam berapa ya pagi itu, habis subuh itulah. Belum matahari belum rada terbit. Tiba-tiba perut saya itu sangat mules, sangat panas dan mules sekali. Saya kaget loh, ngapain nggak biasanya saya sakit perut kayak begini gitu. Emang saya makan cabai setiap hari itu, emang saya makan sambal ya, makan cabai ya, oseng itu pasti pedas ya, tapi biasanya nggak sakit kayak begini. Kaget saya pagi-pagi kok sakit perut, sakit nggak karu-karuan, ya ampun, sampai kayak keluar keringat dingin guys. Perut saya itu sakit banget. Habis itu saya bangun BAB ya, habis BAB terus habis tidur itu enakan guys. Aneh ya, saya ini mungkin ya, lambung saya sudah terkontaminasi dengan sambal-sambal yang saya makan ya. Saya tuh kalau nggak ada sambal nggak doyan makan. Tapi kalau makan terlalu banyak sambal, saya itu juga saya itu nggak kuat. Mau gimana lagi ya guys ya. Kalau baju model-model yang wool gini ya, sebetulnya sempat kering kayak begini. Ini sih sudah rada kering, cuman masih anyep kayak begitu guys, karena nggak ada matahari dari kemarin, dari beberapa hari ini ya. Dari hari apa itu ya nggak ada matahari, dari hari Senin ya. Saya tuh belum sempat beli celana dalam, malah celana dalam saya hilang satu guys. Celana dalam saya hilang satu lagi nih. Saya barusan sarapan ya, dan kita lihat nenek saya apakah dia sudah mau bangun. Kayaknya belum ada suara. Apa kita lihat ya. Masih tidur guys. Dia belum bangun ya. Belum bangun dia guys. Setelah ada angin kenceng ya, ternyata setelah ada angin kenceng kayaknya hujannya nggak jadi turun guys. Berarti tadi tuh angin kencang tadi itu berarti menyapu mendung ya. Kayaknya nggak jadi hujan ini ya. Tuh kan nggak jadi turun hujan guys. Sepi ya di bawah sana. Oh ini hari Sabtu ya, benar hari Sabtu, nggak ada orang bekerja ya, nggak ada orang ke kantor. Berarti angin kencang tadi itu menyapu mendung-mendung di sana itu. Karena sekarang sudah rada cerah ya. Sudah nggak gelap kayak tadi ya. Sudah berubah, terang dikit, nggak jadi hujan berarti guys.